Кризис вӑхӑтӗнче халӑх укҫи-тенкипе тухӑҫлӑ ӗҫлес тата тӑкаксене чакарас тӗллевпе ӗҫ ушкӑнӗ туса хума йышӑннӑ. Вӑл йывӑр лару-тӑруран тухмалли майсене тишкерсе ҫул-йӗр карттине палӑртӗ. Кун пирки паян правительство членӗсемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура Иван Моторин премьер-министр пӗлтерчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика кӗске вӑхӑта илнӗ кредитсене пӗр миллиард ҫурӑлӑх татнӑ. Паллах, ҫӗршыв экономики кризиса кӗрсе ӳкнӗрен ӗҫ планне улшӑнусем кӗртме тивет. Михаил Игнатьев вӗсем ҫӗнӗ проектсене ҫеҫ пырса тивессине пӗлтерчӗ. Ахӑртнех хӑшӗ-пӗрне пурнӑҫлассине кӑшт каярах хӑварӗҫ, ыттисене чарса лартмӗҫ. Moody's рейтинг агентстви Раҫҫейӗн рейтингне чакарнӑ. Вӑл шутра 17 регионпа хула та пӗр картлашка аннӑ. Ҫак ушкӑнра Мускав, Санкт-Петербург, Ханты-Мансийск, Самар, Чӑваш Ен, Белгород, Чулхула облаҫӗсем. Иртнӗ эрнере пирӗн республикӑра 21 субъект финансисчӗ пулнӑ. Вӗсем те ҫӗршыври лару-тӑрӑва сӳтсе явнӑ. Регионсен тата ҫӗршывӑн рейтингӗ чакнине вӗсем экономикӑран ытла политика лару-тӑрӑвӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех лавккари хаксем мӗнле улшӑннине те тишкерчӗҫ. Тавар хакӗ тӗрлӗ лавккара расна пулнине шута илсе Экономика министерствин сайтӗнче чи йӳнӗ апат-ҫимӗҫ лавккисем баннер вырнаҫтарнӑ. Хаксене тӗрӗслесе тӑни те витӗм кӳнӗ. Сӗт юр-варӗ купӑста кӑштах йӳнелнӗ. Купӑста ҫӗрулми тата сухан хакӗн 70-75 проценчӗ ҫӗр ӗҫченне тивӗҫни палӑрнӑ. Хулара хушма молокоматсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Канмалли кунсенче йӳнӗрехпе туян акци ирттерни те витӗм кӳнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов апат-ҫимӗҫ фончӗ тыр-пул хакне 17-20 процент таран ӳстернине палӑртрӗ. Ҫакна пӗрчӗллӗ культурӑсене ытти регионсене суттарас мар тесе тунӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑнӑха малтанхи хакпах сутаҫҫӗ.